Tira via questa, tira così, tira Tira, tira, tira via Guarda via Tira via bene Camin, tira Tira la tenda Prendila Tira Tira, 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 dai Dai con la nonna Dai Guarda Wow Oh la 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 luna Finalmente la trova la luna Ma che la luna mi ha raggiaciato altrui Mi ha interessato più se non mi ha Fala vedere Fala vedere Andrà Usa l'ecle Buongiorno